Góðan og blessaðan daginn. Ég hef stundu sagt það með þetta band hérna, hugsa ykkur að þið kynni nú eitthvað að spila maður. Það er ríkala góðu var. Ha, frábær, takk innilega. Og svo bara, ég veit að þeir voru að hafa ágjör af fönginu sem þau tók hann í fyrsta laginu. Þetta ekki svona smá föngstrákar, heitir þetta það ekki? Eitthvað svo leis. Það tókst nú bara vel, þétt og gott, dásanlegt. Ég alltaf svona smá fyrir, svag fyrir bassa, hvað bassaleikur hún okkar? Já, nú heyrir hann ekki þetta, ég ætlaði að skella hann sko. Hei, ég ætlaði bara að skella þig. Já, ég veit, ef þið hafi gaman á tónlist og fallir í lofgjörð og gaman að syngja með þá náttúrulega þetta alveg. Fyrsta flokks. Ég veit ekki hvort þið tóku eftir því að allavega þremur af lögunum sem sungjum voru í dag. Heldur reyndar að þau hafum verið á ensku þar sem þetta orð kom fram á ensku með favor eða velvilja. Og mér langar að tala svolítið það í dag, þann velvilja sem þú átt í Guði og þú hefur hjá honum. Og hversu gjaldgengur og gjaldgeng þú ert hjá honum. Hvað gerir það verkum að þú hefur þennan aðgang sem þú hefur? Og hvað gerir það verkum að hann er tilbúin að veita af öllu því sem hann hefur til þín? Þegar ég segi þetta þá hugsa sem ykkur, ég er nú ekki alveg sem ég hafi þennan aðgang. Ég veit fólk, trúað fólk sem búir að trúa því ára tíu, sem er jafnvel á erfitt með að trúa því, að það hafi alveg óhindraðan aðgang að Guði og sé algjörlega gjaldgengur. Þetta fer svolítið eftir í hvað, þetta fer eftir í hverju þú trúir í hjartaðinu, hvað hefur verið opinberað í hjartaðið, hverju trúir Guð. Manstu, minna, ég var að tala að síðast að, kannski, sem ykkur sopniði yfir í því alltaf að þess að reyfja upp á, ég var að tala að trúir að Guð elski þig, er Guð góður? Og þú hefur kannski, við komum frá allkonar mismunandi bakgrunni og ímynd okkar sjálfra, þar segja sjálfsmynd okkar er mjög mismunandi, sterk eða brotin og Kristur snillingur að laga okkar eigin sjálfsmynd og að vitum hver við erum. Og í heiminum, þið vitum hvernig það er í heiminum, þar gengur sjálfsmyndin svolítið mikið út frá það sem ytra er. Hvað vinnu þú hefur? Hvað er með í laun? Hvernig húsnæði þú býrði? Hvernig bíl þú átt? Hvort þú átt bara venjulegt tjól eða rafhjól? Þetta er allt eða þá bara svona venjulegt svona hjól sem við áttum hérna öll í gamla daga eða racer sko. Allt þetta hefur áhrif á okkur, hvernig við sjáum sjálf okkur. Þetta hefur, gerir það faktist að verkum að ef við eigum þetta ekki, þá líður okkur oft illa. Og við berum okkur saman með einhvern sem á og finnst það að vera, hann eða hún vera miklu verðmætari einstaklingur og miklu svona gjaldgengjari samfélagi heldur ég vegna sem ég á ekki svona mikið. Ég fæ ekki þess að tekjur, ég get ekki veitt mér þess að þau eru að veita sér svo framvegis. En vitið hvað? Þessu er algjörlega öfugt farið í Guðsríkinu. Og tekja eftir, ég er ekki að segja neitt sér rangt eða að því að hafa eiga hús og bíl og hjól og rafhjól. Hei, bara endilega eignist í fimm rafhjól. Það gengur ekki út af það. Heldur út af það að ímynd okkar sjálfra, innra með okkur, sjálfsmynd okkar í Kristi er það sem skiptir máli í trúalífinu. Það er sett inn í okkur. Hitt er, kemur hug, það er svo maðurinn sem að setti limmið aftan á bílinn, stuðarar á bílinn hjá sagði, flöytið þið finnst ég vera sexy og fór svo næstu grænu ljós og beið til að reyna að láta sjálfsmyndin að breytast. Náðu þessu, svo djúft sko. Fyrir náttúrulega græn ljós, stoppar þar, býður og allir flöyta og hann var að reyna að vita hvort að sjálfsmyndin myndi breytast sko. Utan frá inn, þetta virkar ekki. Þetta er svo innantómt
Og hjá Kristi hefur enga merkingu. Enga merkingu. Muniði þegar þið sáu að þið vorum að taka samskot á þann. Muniði þegar við sáum þegar þið sáu hérna ríku mennina fyrir mennina að koma og gefa og gáu smápening í fórninni eða samskotið og fátaka ekkjan gaf líka pínlítið en hún gaf aleiguna sína. Hún átti ekki meiri í verskinu. Hinn er áttu það. Hjá Kristi er þetta, gengur þetta allt út af það. Sjá okkar sjálfsmynd byggir ekki á því sem þú átt og hefur í hennum veraldlega heimi heldur því sem átt og hefur í Kristi. Ok? Okkur hins vegar kennt og það er vandamál okkar aftur að meðtaka frá Kristi og meðtaka og trúa því að hann sé svona góður. Okkur er bara kennt að við þurfum að vinna fyrir þessu. Alveg frá því að við vorum í skóla, þú veist, það er kannski ekki svolítið í dag. Núna flæði bara bekkirnir áfram saman hvort þú nær prófunum eða ekki, eða hvað. Ég veit ekki, ekki í háskólum allavega. Þú verður að ná þessu, annars ferði ekki áfram. Þú verður að sinna ákveðnum hlutum, þú verður að skilja ákveðnum verki, þú verður að skila ákveðnum verki, þú verður að vinna þeir inn punkta, þú verður að ávinna þeir stöðuna. Allt okkar líf gengur meira og minna út á eitthvað svona, vinna sér inn. Þetta svona punktakerfi. Þess vegna, elsku vinir, fagnarerindið, eins og Biblían segir, álítið af mörgum, þeir bara hæða það. Það hjákallat. Það hallarislegt. Þetta fagnarerindi, hvað meinaru? Guð kom, gaf lísið fyrir þig og gaf þér allt með sér. Já, ég ekki múin að gera neitt. Aha. Það fagnarerindið. Sjáuði hvað vandræðum Guð var í, ef þetta var fagnarendi var ekki þannig, hvað vandræði þetta væri þá, segjum að til dæmis hérna með í salnum, var allt rosalega flott fólk sem búin að standa sér óbóðslega vel og hérna eru bara búin að, þeir eru búin að sko mastera lífið hérna með í salnum. Ég sé það á okkur. Hérna með í salnum fyrir ekki þær, sko, þeir eru bara lúserar. Hérna eru bara lúserar, segjum það. Hérna eru bara fólk sem er allt niður um sig og þau eru bara í dópun og ruglun og þau geta ekkert og þau eru algjörnum vandræðum. Ef að fagnarendi gengur út á það að við vinnum okkur inn stíin, hvor vinnur? Já, ef að fagnarendi gengur út á það að vinna stíin. Já, ekki að fá fagnarendi í Jesu Krist, heldur bara að vinna stíg. Og gengur út á þeir sem standa sig vel og elska Guð meira. Og geta meira, þeir fá eilíft lífi Guðsríki, hinir sem ekkert geta og hugsa allar fyrir sjálfa sig, þeir fá ekki. Þeir sjá að þetta er ekki fagnarendi. Hvað fögnur það fyrir þennan hóp? Ekki nokkur, þeir eru glötuð, þeir eru frelsuð, rosa fögnuð hérna minn. Sjáðu, fagnarindi verður að ganga út af það að allir koma jafnir að krossinum, þann krossin jafnar alla út og allt út. Það breytir engu hver bakgrunnin þinn er, ég væri í þessum hérna hópi, við varum bara tínd og glötuð, hérna eru allir rosalega flottir, þegar við koma krossinum þá erum við öll eins fyrir Guði. Því hann lítur á hjartað, hann lítur á hver við á sköpun sína, hann lítur ekki á hvað við höfum gert, hann lítur ekki á hvað við höfum sagt, hann lítur á það, hey, ef þú kemur til mín og far fyrirgefningu synda þinna, þá mun ég reisa þig við. Og þetta er svo einfalt og svo fallegt og svo gott að mörgum þykir þetta hallærislegt. Margir vilja meina, Heyrðu, segjum bara hvað ég hef að gera. Ekki verið að segja mér eitthvað svona guð, segjum svo góður, segjum bara hvað ég gera og ég skal bara gera það og þá kemst ég til himna. Ja. Sjáuði muninn. Og þetta er spurningin það að trúa hvort að guð sé svo góður að hann breytir engu hver þú ert, breytir engu hvað hún kemur, breytir engu hver bakgrunnið þinn er. Hann er það góður, hann er tilbúin að gefa þér allt með sér. Sum ykkar trúið, já, ég veit það. Aðrir strögla við það. Aðrir sé.
Ég vil trúa því, Halldór. Ég vil alveg trúa því, sjáðu. Ég vil gjarnan trúa því. En í lífinu, Halldór minn, það bara þannig. Ég ekki alltaf alveg viss. Stundum finnst mér eins og ég sé það lélegu pappír. Guð getur bara ekki hugsa svona mig. Ef ég væri góð, þá mundan kannski. Og hvað þannig að þá komum við aftur í stigakeppnina. Ef ég væri, þá. En af því ég ekki, þá það ekki. En Guð segir, jú. Það vegna þess að ég hef sagt það, ég hef gert það og ég hef gefið það. Það gerir okkur öll jöfn fram fyrir honum. Trúir þessu? Ef þú trúir ekki, og ég ætla, það engin ásökunni því að ekki fordæmingi því þó að þú ströggli við það stundum, jú, stundum alveg trúið sér alveg rosalega vel, stundum á ég erum það. Það allt í lagi. Svo lengi, held ég, sem að þú, þegar við kemur þeim punkti að þú átt erfitt með það, að þú stofir, stoppa það eins í lífinu þá og hugsa það, býttu, akkur ég hugsa þetta svona núna? Ég hættur að hugsa það að Guð sé góður? Ég hættur að, akkur, hvað í mér núna að hindra það að hann geti unnið þetta verki mér sem hann langar til að gera? Guð góður. Hér eitt stórt vandamál sem ég ætla aðeins að nefna á, sem ég kannski þarf ekki að nefna í þessari kirkju, en ég get sagt þér það þarf að nefna því mörgum öðrum kirkjum. Og það þetta. Svo kemur blessað fólkið inn í kirkju Krist og þar fær það áfram að heyra oft á tíðum stiga eða punktakerfi. Já. Já, ef þú ætlar að vera í þessari kirkju, þá verður að. Já, ætlar að vera hér hjá okkur í þessari kirkju. Ég ekki vissum að Guð fíli þetta tattu svo er með. Eða guttinn minn, strákurinn minn. Þetta sem er með í eyrunum og nefinu og tungunni. Við byrjum á að segja að þú verður að gera þetta til þessa Guð. Býttu, okkur erum við að því? Já, hann orðinn kristinn og hún orðinn kristinn og nú verður þau bara að standa sig. Býttu, ákverju. Ef að Guð elskaði og gaf allt fyrir þau meðan voru úti og voru bara ekkert að standa sig. Akkur má hún ekki gera það líka þegar þau komin inn í kirkjuna. Leifum Guði. Það versta sem við getum gert, elsku vinir við hvort annað, að fara að hreinsa hvort annað í eigin krafti. Það til gömul málverk eftir gömlu meistarana sem hafa fundist í gegnum tíðina og þau eru skítug og máð og ljót og illa farin. Þau líti ekki út fyrir að vera mikið verðmætt. Og til að byrja með þegar þú veist ekki hver málaðu þau, þá eru þau bara ekkert verðmætt. Þetta bara eitthvað svona klessur af litum með eitthvað ramma utanum kannski. Ef að þú og ég tækjum okkar múrskeið og pensla og málning og fínt og færum að hreinsa þetta til ófælært fólk í málverkarhreinsun. Hversu mikið heldur þú myndum ekki að skemma? Myndum aldrei komast að hvort það var eitthvað. Ef að voru eitthvað verðmætti, þá myndum við eðalegja þau. Þú myndum bara eðalegja þau. Sá sem hefur lært að hreinsa málverk og gera þau upp og laga þau og komast að því, Og hann búinn að hreinsa eða hún búinn að hreinsa allt málki og það komið fallegt málverk eftir Rembrandt. Bara 100 milljónir virði. Var það jáður? Ef þú og ég hefur reynt það, þá hefur veiðilagt það. En af því að fagmaðurinn kom og hreinsaði, þá var það í lagi. Jesús fagmaður að hreinsa fólk. Hver einasti einstaklingur dýrmætur og verðmætur upp á miklu meirin 100 milljónir í sínu hjarta. Skapaður í Guðsmynd. Þegar þau komin í kirkjuna, þegar þau komin í lífið sem að við reynum að gefa og bjóðum og benda þeim á, þá koma þau alls konar. Jú, þau koma óhrein.
það er bara ekki allt í lagi. Vorum við það ekki sjálf? Já. Gleymum ekki hvað við komum. Leifum að koma, leifum að vera, leifum Kristi meistaranum í málverk og verðmætarhreinsun að hreinsa stikkið. Ef hann segir á einhvernig tímapunkti, haldum inn, þetta, þetta, þú veist, þetta vil ég ekki lengur lífinu, þetta passar ekki. Ok, þá hann sem að verka það og Halldór miklu móttakjari heldur nefnum að þú segir hún það. Fyrir þetta það ef hann reynir að gera þeim mætti sem þú gefur honum, þá klikkar það. En býtu, en ef við syngum og gerum ljótt og gerum rámt, gerum ekki eitthvað sem eigum að gera eftir við komin í kirkjun orðin kristin, er þá ekki allt búið? Hvað því þá komum til Guðs og vera eitthvað, tala velvilja hans fyrir líf mitt og eitthvað slags? Ég búin að klúðra því. Þetta mjög algeng hugsun. Og þetta mjög algeng tilfinning og hún rosalega sterk. Og þess vegna fara margir úr kirkjunni og hverfa braut og sem finnst að hafa brugðis Guði og mönnum og þetta búið. Ég átti sjens, ég fjekk hann, ég klúður á honum. Nú langar maður að spyrja það einu. Hvernig heldur þú að sé tekið á því þegar prinsarnir í Englandi klúðraði. Það prinsar að þið vita því í röðinni, ákveðinu röð þegar að ná í að verða kóngar. Þeir eru bara menn, líf menn, öðru litin því að þeir eru með konunglega tign. Þeir eru að rétt á því eftir ákveðinu kerfi að verða konungar Bretlands eða konungar Englands. God save the king en ekki queen hvað gerist ef að þeir klúðra hætta þá að vera prinsar hætta að vera í röðinni að vera kongar beta kemur bara býður mig eftirmyndast te beta hinna, amma þeirra og kemur bara og sérst hey. Nú þetta búið hjá þér Ég heyrði þú þér í gær, þú varst bara á pöppinum, eins og hver annar. Ha, þetta bara búið, já, búið. Þú farið ekki að koma aftur inn í, ég hafi eitt auglýsinguna, Beckham Palace. Já, við hljótið að við séð það, krakkar. Þegar í fótbolta auglýsingunni, Beckham Palace, heimili Beckham í Englandi. Sniðuauglýsing, já. Þú farir bara ekki að koma inn í Buckinghamhöll núna af því þú klúðraðir þessu. Kannski farið að koma inn aftur eftir 7 ár ef þú. Sjá hvað að fara? Nei, svona ekki tekið á prinsinum. Hann alltaf prins. Jú, það sest niður með honum kannski og farið yfir því. Og veitir hvað hvað venjulega sagt? Það þessi setning. Þetta hæfir ekki prinsi. Það ekki sagt, nú ert þú bara drullusókur og aumingi, þú missir prinsategnina og búið að vera. Nei, þú ert ennþá prins, en þetta sem þú gerðir hérna, elsku vinur, það hæfir ekki prinsi. Svo nú skulum við sjá hvernig við getum komið veg fyrir að það ekki endurtæki sig. Og þetta sem það að gera sig okkur líka, við þurfum að skilja það að þú ert alltaf Guðs barn. Sama hvað þú gerir. Þegar þú búin að gefa líf þitt honum, hann hefur komið inn í þitt líf, þá hefur þú hans velvilja sem barniðast. Þú hættir ekki að vera barniðast þó að þú klúðrir. Það getur velverið að það sem þú gerðir að sagðir eða eitthvað hæfið þér ekki sem barni Guðs. Og ég get alveg lofað því. Ef það gera ekki, þá veistu það. Sámeinskorn okkar segir að strax að þetta hæfi ekki. Við þurfum ekki að fara inn í neina grann. Ég þarf ekki neitt til að segja mér það. Ég bara veit að þetta passar ekki. Og þá það mitt að fara að segja, hey, ég Guðs sonur. Ég hef velvilið hans. Þetta passar ekki í mitt líf. En ekki, hey,
wow, ég er búin að klúðra þessu. Ég get ekki verið svona Guðs lengur, ég farin. Og ég brotin. Hafa börnin þín, velvilja þín, þinn. Þau hafa velvilja þinn. Meiri sé að hinn er slökustu foreldrar, elska börnin sín það mikið, að þau hafa velvilja. Barnið þitt gera eitthvað skandar sem og segja mætti ekki að gera. Kom ekki heim þegar áttu að koma heim og hún úlingur. Klukkan 11, kalli minn. Klukkan hún 1:30. Pappa og mamma búin að standa á bak við gardinu og kíkja út alveg bara endalaust. Hvar hann? Kom eitthvað fyrir? Hvar að? Ég veit að enginn ykkar hefur lent í þessu. Þau hætta aldrei að vera barnið þitt. Og þú elskar þau alltaf jafn mikið. Af því þau hafa velvilja þeim. Þú er barnið hans Guðs. Þú er sonur hins almáttuga. Þú er dóttir hins almáttuga. Þú hefur velvilja hans. Þú hættir aldrei að vera dóttir hans. Þú hættir aldrei að vera sonur hans. Aldrei. Þessu til staðfestingar ætla ég að lesa hér úr Korintubréfi, úr Rómarabréfinu, fyrirgefi. Rómarabréfi 8. Hlustið þið vel á. Þetta alveg stórkostleg vers. Já, Rómarabréfi, hérna eitthvað staðar eftir postulasögunni. Já, hérna. Hlustið þið. Þetta nokkur vers. Þetta bara ef þið vilja liggna augunum og láta orði bara þvo ykkur og flæða yfir ykkur sannleikan í Guðs orði gerir það endilega. Meðtækið það sem drottin hefur að tala til okkur hérna um þessum versum. Vér vitum að þeim sem Guð elska samverkar allt til góðs. Þeim sem kallaðir eru samkvæmt ákvörðun Guðs. Því að þá sem að þekkti fyrirfram hefur hann ofyrir hugað til að líkjast mynd sonar síns svo hann sé frumburður meðal margra bræðra. Kristur Jesús er bróðir okkar. Hann er frumburður, hann sá fyrsti sem fættist inn í þetta líf sem hann við eigum núna. Þar sem hann fyrir hugað hefur hann kallað og þá sem hann kallaði hefur hann og réttlætt. Gefiði réttastöðu fram fyrir Guði. Og þá sem hann hefur réttlætt hefur hann einnig vegsamlega gjörð. Þú ert mjög vegsamleg í augum Guðs. Þú ert mjög vegsamlegur í augum drottins. Hvað eigum við þá að segja við þessu? Ef Guð er með okkur, hver er þá á mót okkur? Ef Guð er með þér, hver getur þá verið á móti þér? Er einhver starra, er einhver meiri heldur en Guð? Hann, hlustið á þetta, hann, Guð, sem þyrmdi ekki einu sinni sínum eigin sinni, heldur framseldi hann fyrir okkur öll, hvers vegna í óskópunum skildi hann þá ekki líka að gefa okkur allt með honum. Fyrir þetta inn í hjartað. Hann sem þyrmdi ekki sinnum eigin sinni, heldur framseldi hann fyrir okkur öll. Hví ég óskop honum skildi en þá ekki líka að gefa okkur allt með honum. Allt sem þú þarnast, allt sem þú þráir, allt sem er gott, allt sem byggir þú upp, allt sem er heilbrigt, allt sem er heilnæmt, allt sem þú þarft í líf þitt. Hann er tilbúinn að gefa þér allt og hversu óskopunum ætti hann ekki að vera tilbúinn í það, það sem hann gaf þér, það sem dýrmætast var í hans lífi, hans eigin son. Hver skyldi ásaka Guðs útvöldu? Guðs síknar.
Hver áfellist þig? Hver segir þú ert ekki lengur prins og farið ekki að vera í Buckingham höll? Engin. Guð hefur sýknað. Hver sakfellir? Kristur Jesús sá sem dáin og meir en það, hann upprisinn, hann við hægri hönd Guðs og hann biður fyrir okkur. Hver, og hérna kemur það sem ég að vitni á þann, hver mun gera okkur viðskila við kærleika Krist? Mun þjáning eða þrenging, ofsókn, hungur eða nekt, hást eða sverð? Þetta svolítið merkilegt þegar hann byrjar á þessu. Hann að spyrja okkur og hann að hvetja okkur til að hugsa. Eitthvað í lífinu sem aðskilur þig, gerir það verkum að þú hættir að vera prins af því þú gerðir eitthvað og kemst ekki lengur í röðin að verða kongur og þú bara mátt ekki eins og þú bara farin, þú búin, þú myndi aldrei meika þenni í höll. Aldrei. Eitthvað sem að gera það í lífi prinsins að það gerist? Nei. Það það sem Páll að segja hérna. Hver mun þá gjöra þig viðskjælu við kærleika Krist og svo byrjar hann á þér, þínu eigin lífi. Mun þjáning þín geta það? Eða þrengingin þín? Eða hungrið þitt? Ofsóknir á líf þitt? Nekt þín hást eða sverð? Eitthvað í þínu lífi sem getur gert að verkum að þú eru viðskjælu við Krist? Þín vegna eru við deittir allan daginn, eru metnir sem sláttu fjö. Svo segir hann, nei, í öllu þessu vinnum við fullan sigur fyrir fulltingi hann sem elskaði okkur og svo kemur kjarnin og láti þetta sökvinn. Því ég þess fullviss að hvorki dauði, né líf, englar, né tignir, hvorki hið yfirstandandi, Néhið ókomna, hvorki kraftar hæðinni dýft, né nokkuð annað skapað, muni geta gert okkur viðskila við kærleika Guð sem birtist í Kristi Jesu drottni vorum. Ég þess fullviss að ekkert, svo telur hann bara upp, og bara til þess að vera alveg viss, né nokkuð annað skapað. Veist, hann bara, ok, ég búin að telja svo margt, ég geti ég verið að telja upp allt, svo tekur bara alla restin og svo, ekkert sem til getur gert þig viðskila við kærleika Krist. Svo góður Guð. Svo góður hann. Hann bara góður. Í honum engin skuggi, ekki til, bara góður. Skulum byrja. Faðir minn við þökkum þér, fyrir við megum rifja upp það sem þú segir í orðið þínu, rifja upp kærleika þinn, lífið þér, drottur minn. Við þráum þessu opinberun, við þráum að skilja og sjá meir og meir og dýbra hversu góður Guð þú ert. Engin þrenging, engur erfileikar, engin sjúkdómar, engin kranklengi, engar ofsóknir, ekkert sverð, engur kraftar, ekkert afl, engur menn, engi púkar, ekkert sem til ekkert sem skapað gerðu gert okkur viðskil við þig. Þú ert svo góður. Þú ert bara góður, Guð. Gefðu okkur þessu opið mér svo djúft að ekki tfáinni hnikaði hérta okkar. Og dróttum ég byrði fyrir hverjum á einum henninni að þessi opið mér mætti fara djúft í hjarta. Það myndi sjá og skilja og vita umfram allt að sá Guð sem þau elska og hafa gefið líf sitt fyrir. Góður Guð. Hann mun aldrei bregðast þeim. Hann mun aldrei yfirgefa þau. Hann mun aldrei skilja þau eftir ein. Aldrei. Sama hvernig okkur líður. Sama hvað við erum að ganga gegnum. Sama hvaða kraftar að toga. Sama hvaða þrenging og erfileikar í gangi. Sama þó við finnum ekki neitt fyrir nærverðinni. Þá ert þú alltaf til staðar.
alltaf elskandi, alltaf góður. Takk, Jesús. Með að vera möll með augun lokuð og í bæn fram fyrir honum langum að nefna að það eru einstaklingar hérna inni sem ólust upp við það að fara mis við kærleikan, mis við föður og móður ást. Mér langar að tala til og segja þér hefur liðið þannig að þú væri ekki elskuð. Þér hefur liðið þannig að þú varst ekki elskuð sem barn og sem manneskja, hvernig óskupunum mætti þá Guð að geta elskað þig líka. Jafnvel foreldrarnir, pappiðinn, þú fjast ekki þann kærleika sem þú þurftir og fórst og mis við hann og þú leggur sem hann tvo og tvo, pappi og guðfaðir, já, nei, hann elskar mig ekki heldur. En ég segi, það er ekki rétt. Guð er ekki maður. Guð er Guð og hann elskar. Og hann elskar þig eins og þú ert. Ég byrði núna í Jesu nafni þetta hjartasár grói, þetta hjartasár læknist, að þú myndi á þessu augnabliki finna það að kærleikur Guðs flæðir inn í hjarta þitt. Hann flæðir inn í líf þitt og þú fór að reyna það og vita og hlusta það nú vel. Þú ert elskuð. Þú ert elskaður. Hann er svo góður, hann gerir okkur líka heil og líkamann. Það er einhver hér sem er að berjast við verki í hné, ég held að sé vinstra hné, kannski bæði en allavega vinstra, og Guð segir vertu heil, verki burt, þrautir burt og lækning drottins kemur í Jesu nafni. Finnst ykkur ekki gott að leifa Guði bara að tala og vinna í hjörtunum og bara lækna okkur og gera okkur heil? Við komum, eins og ég sagði á þann, á mismunandi bakgrunni, en það er ekki einn einasti maður, ekki einn einasti kona fyrir utan Krist sjálfan sem er ekki brotinn á einhvern nátt. Guð vill, getur og þarf að fá að lækna innri manninn. Mundu ekki reyna að meðtaka velviljans utanfrá inn. Meðtaktin inn í anda þínum. Munið það sem við lásum, Jesús var frumburður margra. Það er það sem eru að vitni. Frumburður í anda, segir Biblían. Hann, þetta líf sem Guð gefur hverjum kristnum manni núna, hverjum einstakling sem vill koma, líf í andanum, hans anda innan með sér, Kristur, sá svo fyrsti, síðan þú og fleiri, byrjaðu að lifa þar og þú munt finna styrkur golf drottis, flæðir líf þitt, gegnum líf þitt og gefur þið líka ytri styrk. Takk, Jesús. Takk, elsku vinni, fyrir að vera þólum og hlusta á mig. Tvo sunnudagir, höfð. Var ég ekki síðast líka? Jú, ég held að.
Wow, þið eruð tops, skal ég segja ykkur, en enna því. En takk. Ég tólkaði síðast. Þrjá sunnudag eru þeir búin að vera hérna eitthvað. Já, þetta dásamlegt. Samkominu lokið en þeir sem vilja fyrir pæn. Það eru fólk hérna sem að biður með okkur, leiðir okkur inn í það sem þið þurfið og þarnist í bæn. Þeir sem vilja fyrir bæn gjöru svo vel komið fram og hinn sem að ekki þarnast þess núna, Guð blessi ykkur, það er veitingar hérna fram ef við þekki þetta rétt. Það þurfa að fara heim þá bara stjótist þið. Takk fyrir innilega, en komið endilega til fyrir bæna þeir sem vilja og þurfa.